Nuup Kangerluata avannaaniittumi Tasersuup Kuussuata akuanut tikippugut, taserpaalussuartigulerutta angallatissatsinnik umiaaqqerluta. Tamaanngaasissitta Suulut Johnsenip nuuliaqqittup ullut arfineq-marluk qaangiuppata qavunga ujarassuarnut aassavaatigut. Ulluni arfineq-marlunni angallaviginiarparput qanga nunap timaaliarlutik aavartartut aqqutigisartagaat. Ullut tallimat qaangiuppata tikissavarput Tarsartuup Tasersua. Tamassuma eqqaanit umiaaraq qimariarlugu ujarassuarnut ulloq ataaseq ataassavarput. Tassa aqutissaq takisoorujussuuvoq taava. Ullup akualinngaanniit tasersuuteqariarlugu taava ulluinnartuutigut maqillugu qummukariarlugu taava tatsi atuarlugit tappuullugit tiimaanut Tarsartuut aqqusaarlugu ujarassuartigut atariartussaagatta. Assut qanoq sila innissaa pissagalersuuvoq. Aqutaalianak. Issuannartoq. Pasarsukasiit panigaassimavit. Soorunami aamma uanga pissangasimavunga aqqutissaq pillugu. Aqqutit atuarnikuusakka atuartussaallugit qanoq issanersoq pissangasimavunga. Tassa umiaaraq maqilluni, maqittaleqqaarluni imaat nalorsarnartorujussuusarpoq kisianni sungiullugu aamma ilaanni nuanniinnalertarpoq. Nammaaninngaanniit allaanerugami. Tassa ingerlallugu aamma kiattalerujussuusarpoq. Tassa taannarpasippoq. Imaassavarput. Imaapallannersoq. Takuniassavarput. Paasiniassavarput. Ajunnginnersoq. Maqqaq alleq qaangeraanni Kuussuarmi umiariarsuarmut avalalersut. Umiaaraq qaqqakkut maqittaqattaartussaammat oqinnerpaaniassammallu qasiininngimik ameqartipparput, kuunilu mianersuutinngikkaanni alittooriataarsinnaavoq. Tassa inuusuttuaranngorninni misilittalerpara taamatut maqillugu tasersualiaraangat taamatut timaaliaraangattalu taava maqittuaannartarpoq. Ullut aappassaanni maqqakkut qullikkoorpaat Kuussuup aariaanukartut. Mikaalleeraq Kuussuup aariaanut avalassaarpoq. Kuussuaq sarfartummat ulorianarpoq. Inuunermik akeqarsinnaasarpoq, ajutoortoqarsappallu ikiortissat imaaliallaannaq tikiunnavianngillat. Nukappiaraallunili Tasersuup timaanut aavariaqqataasarsimagami manna Kuussuaq mianersunngitsuni ulorianarsinnaasartoq Mikaalleeqqap aatsaat iporiarfigilerunanngilaa. Kuussuup aariaa ulorianermat sinersorlugu sarfartunersaalu qaangissagaanni nunamut nioqqaarluni aatsaat angallavissaavoq. Tappava Tasersuarmut avalaffissarput timaanilu qaqqat immamit 700 meterimik qaffatissutillit ersipput. Tasersuakkut qullugiartuuliat aasarissoruttorpoq, juuli qiteqquppoq. Tasersuaq isortuinnaavoq. Taamaatitsivoq ullut tallimat qaangiuppata tikitassarput Tarsartuup Tasersua. Tasersuup avannamut qinngua taava. Taavunga aavartartut uternerminni tikilikkatsinni qullugiartuuniittarsimapput. Samanngaanneersuaq. Taserpassuaqarami tassa nunap timaa. Maqaqinnarsiorlugit tassa tatsitigoortarluni nikilertornartorujussuusarami, tiffalertornartorujussuusarami, iluartorujussuusarpoq tatsikkuaqattaarluni. Tornaqalaarpoq. Kisianni atorsuuppakka iluaqutaanngillat. Ippammaqattaanngaarmat. Qullugiartuuni maqinniartut. Tamanna Tasersuup timaaliat, Tasersuullu avannaaniittumut aaffarmut qaamasuliat uninngavigisartagaat. Qullugiartuuninngaanniit majuarpugut. Qaqiniipparput siliulaarta. Ullut pingajussaat qullugiartuut sivinganersartaatigut maqittut. Taamatut angalaneq misilissimanagu aallaqqaammut kiagulukulunnerallarpoq. Sunaaffa umiaaraq kisimiilluni maqillugu ingerlakkuminarnerusarsimasoq. Mikaalleerarlu aatsaat taamaaliulerunanngilaq. Hej, Niels-Erik. Mamaq. Aqqullunnikasiaq. Uuminalaarami. Suu, taanna. Ajorunnaalerpoq aqqutaa. Suu. Alanngusiorlutik. Imaattorsimapput. Sutorsimapput. Sartuliorsimapput. Qullugiartuut qaqigatsigu uninngalaarallarpugut. Maannakkut Tuluvukaarpugut. Aqqutaa iisarnersaartorpoq. Taavalu manissaartorluni. Atorluarnersuaq kisianni imaat apeqqutaalerpoq maannakkut umiaaqqamut tingeqqajaalerneq maqillugu. Tappavanngaartorsuugami. Umiaaraq tingigeqartarami nammallugu, qanoq maqillugu. Taakku tunngaliorput. Uku qaqquttariaqassuugut, taava ugguunarluta. Ja. Qoorukkut. Qooruttaatigut. Ja. Qoorukkut. Filippa. Qullugiartuut qaqereerlugu Taseq siulleq aqqutissaq. Iputit umiaaqqamittaaq angalatuup Peter Brandtip atukkiussai iputigaavut. Iputit naatsuunatillu takivallaassanngillat, sapinngisamillu oqitsuussapput ninngusuujussallutillu. Piitaaqqap angalajuarnermigut iputit qanoq ittuunissaat ilisimalluaramiuk ajunngivissunik iputeqarpoq. Umiaaraq pillugu inuit oqaasissarpassuaqartarput. Umiaaqqap sumi atornissaa najoqqutaralugu umiaaqqiortarsimagamik. Umiaaqqerlutik nunap timaanut aavariat umiaaraq usitussammat natitunaartarsimavaat ilusilertarsimallugulu uani nassuialunniagassaanngunanngitsumik. Taserpaaluit aqqusaagassat siullersaanit avalassaaginnaqaat, timmut nunakkoorunnaaratta sukkatsiallak. Taserpaalukkuussaavut anorleraangallu ilai maliarsuttarmata umiaaraq ilutsimigut sanalluagaassaaq. Qujanarpunga. Immaqa tungutaq. Tungutamik. Immaqa ussiataartarput. Akeqqiuttussavaat. 150 kilometer tatsikkut nunakkullu angalaniarpagut, siulitta aqqutaat aqqutiginialunniarparput. Ja, suilaartoq ilanngua. Illikujuttornga anorlertuaannarami. Taamaasinerani ima suikuitsaarput taakku eqqarsaalaarluni iluarsisaq. Silajassuaq. Ha? Silajassuaqaasi. Uagut massakkut uanga qanittunnguanngorpagut isigisinnaavagut aap kangiatugitsinni. Tassanngaanniit tatsumik Mikilermik itivilaarutta. Taava kujammut kagimut quup atuarlugit ingerlassuugut. Ullut sisamassaanni Taserujutarsuup ilivilissuup tungaanukartut. Qullugiartuutigooratik iterlassuakkoorlutilli Kilunngaanut aavariat aqqutigisartagaat tappava. Mikaalleeraq 15-inik ukioqarluni 1959-imi tappavuunaqquttoq takorloornarpoq. Tamaanaqqutissanngilagut aaffarmut qaqulluitsuliassagatta. Aqqutaani nuna panertorujussuugami. Aa, takkuu. Aqqutaani tassa tamaani tiffarterluni. Qanittukkut soorlu siallersimanngilaq. Panertorujussuuvoq. Aana perusivikoq. 1900-qarallarmat. Perusivikoq qangali, qangalisaq. Maamukula. Aavariat aqqutigisartagaatigut ilivilissuakkoorpugut. Avuuna tatsip kangiata qinnguanit timmut maqittussaagaluaratta, suliffeqaratta piffissaq eqqorlugu utertariaqaratta, kujammut saaginnarpugut. Taqqavani taserpaalussuartigooqqaariarluta tarsartuup kuussuaniilissagatta. Ilivilissuup kangiatigut timmut maqeqqeriarlutik tarsartuup kuussuanut appakaateriarlutik qaqulluitsimut aavarsimasuni taaneqarsinnaapput 1965-imi angalaqatigiit qoorngormiut marluk ateeriit Adam Lynge Adam Nielsenilu, sisimiormiu Osvald Olsen nuummiorlu Hans Holm. Aqqutitsinni killut, inussuit unnuisarfiillu tikikkaangatsigit paasisarparput qanga aavartartut aqqutigisartagaatigoorluta. Una ippassaq tassa aqquterput. Aa. Massakkut una atuaraluarpoq tassa. Aa. Imaassinnaavoq. Qammaasaramik taava ima tuttut amiinik imaattorlugu. Innaleraangamik. Imaassinnaavoq tuttunut qanormaa. Tassa perusivik. Perusivik. Naqa perusiviusimassuk. Arlalinnik perusivik. Tuttunut arlalinnik perusiviusimassuk. Narsartuup kuussua aqagu tikissavarput, tikinnginneranili aningaasat akilersinnaanngisaanik isikkiveqarluta tupertorallarpugut. Godnat.